Амма эдэр ыччата спорт аҕыс көрүҥэр ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ көхтөөхтүк кытынна. Спартакиадаҕа улуус бары нэһилиэгиттэн барыта 200-тэн тахса эдэр ыччат кытынна. 2009 сыллаахха аан бастаан оройуон эдэр ыччатыгар анаан спартакиада тэриллибитэ. Онтон быйыл бэһис төгүлүн ыытыллыбыт аҕыс көрүҥнээх күрэххэ улуус бары нэһилиэгиттэн 200-тэн тахса эдэр ыччат бастыыр иһин илин-кэлин түһүстэ. Баһаамай биир улахан ыччат спартакиадата бу буолар. Оннуттан 2010 сылга оонньуулаахпыт дии. Ол онно бэлэмнэнэ таарыйа хайатар даҕаны спорт көрүҥүн биһи спорт көрүҥүн күрэхтэһиэхтээхпит. Бэйэбит иһигэр оны 2010 сылга буолар норуоттар оонньууларын биһи үчүгэй миэстэни Амма улуһулуохтаахпыт диэн маннык тэрээһиннэр буолаллар. Эмис орто оскуолатын учуутала Илья Наумов спартакиадаҕа аан маҥнайгытын кыттар. Кини күрэххэ ытыы көрүҥэр бэйэтин холоммут. Төшөй бу маннык буолара туох хааннаах буола кэлэн сэргэхсийэн эбиллэн күүһүрэн иһэбит ордук диэн. Чол олоҕу тардар, ыччаты сомоҕолуур сыаллаах спартакиадаҕа бары көрүҥҥэ чаҕылхайдык кыттан Бөтүн нэһилиэгин ыччатын хамаандата кубок хаһаайынынан буолла. Эмистэр иккис, Чакырдар үһүс миэстэҕэ тигистилэр. Тамара Бочугурова, Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.